141 metr kvadrat, 100% hámme zatı menen Nókistiń qaq orayı, aynadan kórsetkende, wow deysiz. Qaldırılatın zatlar hám ápiwayı zatlar emes. Jaqsı remont, keńshilik shaydalarına super variant. Dáw-dáw úlken boladı. 141 metr kvadrat degen jer jaydan parqı bolmaydı. Úshinshi etaj, bokovoy emes. Kettik, video obzorımızdı baslaymız. 999 million qaytamız, kelisemiz degen másele ketip atırıptı. Mınanday qımbat qapılar. Minekey, usınday miymanxanası boladı. 1,5 mıń dollar. Kóp bolsa 4-5 saat kórilgen shıǵar deydi. Smart, Samsungtan kondicioner. Miymanxana ishinde usınday balkon boladı. Aynadan, aynanı ashıp jiberetuǵın bolsaq, teatr, bul Aqtepa Lavashtıń kóshesi. Bul tárepke qarap ketsek, bazar. Oylanatın faktor, qaytqanı keliskeni menen 6,5-nan sál-aq ótip turıptı da. Qaytqanı keliskeni menen. 100% hámme zatı menen 6,5-nan sál-aq qımbat. Házir taza domlar 6,5 million bolıp atırıptı, chernovoy. Mınanday qımbat bahalı mebeller. Jańa aytqanımday, 1,5 mıń dollar turatın televizorlar bolmaydı ol jerde. Keń eken. Mınanday jaqsı qapılardı, ulıwma voobshe qapısı joq. Jataqxanası gezektegi. Jataqxanada da usınday televizor bar. Zor, tap-taza remontta turıptı. Eń qımbatı qapılardıń da eń jaqsısı qoyılǵan eken. Úy tórinde kishi qoymaxana, sklad. Zor. Mına jeke múlklerdi 1-2 saatta bosatıp beremen dep atırıptı. Uzaǵı menen tazalap, sıpırıp, juwıp, posuda, kórpe-tósek degenleri sonday, usınday keń tazalıq buwını boladı. Tóbege shekem kafel, LG-dan avtomat kir mashın, Royaldan suw ısıtqısh. Sonday jaqsıları qoyılǵan eken, ıp-ıssı bolıp turıptı. Oppa. Minekey. Keń asxanası boladı, gaz plita. Bunı jaqında ózgerttim deydi, tap-tazasın qoydım. Bul Chexovtaǵı qızıl dom, bilesizler. Bunıń kvadratı 7-8 millionlardan boladı. Qımbat dom, biraq sonda da aladı, sonda da kópshilik jaqsı kóredi. Sonday. Asxana ishinde jáne bir ekinshi qoymaxana bar, úy ishindegi sklad. Sonday. Lyustra, gilem, palas, kórgen, jaqsı, qımbat mebel texnikalar hámmesi qaladı. 999 million, qaytamız, kelisemiz, izinde krediti joq. 6,5 millionnan sál qımbatlaw boladı, basıp júrgizemiz. Úydi usınday jaǵdayǵa, usınday mebel texnika, usınday qapı laminatlardı, usınday qımbat kafellerdi qoyatın bolsańız, usınday kondicionerler hámmesin qoyatın bolǵanıńızdan keyin, qol haqısı, stroymaterialı, alınǵan texnikalarǵa, assalawma áleykum, keminde 300 million som pul ketedi. 300 million. Xop, subsidiya járdemi menen 150 million qaytıp kete qoysın. 32 plyus 118 million járdem bere qoysın procentinen. Biz bul jerde 150 milliontamız. Nókistiń qaq orayında usınday qımbat qapılar, qımbat laminatlar basılǵan, kafeller basılǵan. Qullası, mına úy chernovoy degende, bunı usı jaǵdayǵa keltiriw ushın usınday etip, xop, eski bolsa da usınday gilemlerdi qoyaman degenshe, 300 million keminde, bálkim onnan da kóp, 400ge qarap ketetin shıǵar. Bilmedim, oylanıw kerek. 97 kodı menen 788 00 15 nomerine qońıraw etiw arqalı usı bir kóp qabatlı úylerde jaylasqan kishi saraydı satıp alıw imkaniyatların kórip shıǵasız. Bizdi baqlap barıwda dawam etiń. Sizlerge mazalısınan, hár túrlisinen usınıwda dawam etemiz. Keyingi postlarda kóriskenshe, saw-salamat bolıńızlar.